Merci. Bien. Bien, Mohidine, ça va? Alors, c'est moi, ça. قلنا سي سناجي on attend quelques minutes مازال ما التحق سي سناجي مازال ما التحق بينا يلتحق et on commence. Pardon, c'est pas Snaji, c'est Naji, c'est Kamal Naji, pardon. C'est Kamal Naji. Bonjour tout le monde. Bonjour. Salam alaikum. Salam. Hi, my friend. I feel fine, thank you. Mes chers collègues, donc ils vont contacter, parce que j'ai essayé de contacter Kamal Naji, mais son téléphone ne répond pas. Il a fait. Et donc, غادي يحاول دابا يتصل به السي هشام. حنا الا بغيتو نبداو. دونك نبداو en attendant هو فوقاش ما التحق بينا غادي يدير الانترفونسيون ديالو. دونك الا بغيتو كاين السي عبد النبي سفير حيت عنده ليكزامان، كاين الاستاذ محي الدين بالمختار من مورا والاستاذ العسري والاستاذ حكيم. شكون فيكم يبغي يكون لو توازيام؟ شكون؟ حكيم تفضل سي حكيم. واخا دونك سي حكيم ومن بعد السي العسري ومن بعد السي كمال الناجي. نعتذروا الساده الاساتذه ولكن غير ظروف الامتحان. هي داكشي اللي كاين. دونك سي سفير اون بروميي من بعد Donc on commence. C'est bon? C'est bon, c'est bon. Merci. Chers étudiants, chers élèves, futurs étudiants, chers collègues, chère assistance, bonjour. Je suis ravie d'être parmi vous cet après-midi et je souhaite à vous tous la bienvenue dans cette manifestation de grande envergure. Avant de commencer, je voudrais remercier vivement le président de l'université Sidi Mohamed Ben Abdallah et le doyen de la faculté des lettres et des sciences humaines, Dhar Mehrez, d'avoir permis l'organisation des journées portes ouvertes au sein de la dite faculté, s'inscrivant dans le cadre général des journées portes ouvertes édition 2021 du lundi 21 au vendredi 25 juin. Je remercie également mes collègues qui sont ici présents avec moi
et tous ceux qui ont participé à la réalisation de ce webinaire, notamment l'équipe technique pour sa bienveillance et sa disponibilité. La faculté des lettres d'Har el-Mehraz présentera 2 rencontres réparties d'une manière logique selon les filières qui existent. Il est à souligner que notre établissement gère, entre autres, 11 filières au cycle de licence fondamentale en offrant une formation de grande qualité. Il s'agira alors de 2 webinaires. Celui de demain sera réservé aux sciences humaines et sociales, histoire, géographie, sociologie, psychologie, philosophie et études islamiques. Par contre, le nôtre d'aujourd'hui, celui d'aujourd'hui, est dédié aux filières langue et littérature. Animeront ce webinaire les collègues responsables des filières langue et littérature dans notre établissement. Merci à vous, chers collègues, de votre présence. Et je cite Monsieur Mouhidine Belkhdar, Monsieur pour filière langue et littérature française, Monsieur Abdelatif Hakim pour filière langue et littérature anglaise, Monsieur Kamel Naji pour la filière langue et littérature espagnole, professeur aussi Monsieur Mohamed El-Asri pour langue et littérature allemande et professeur Abdelnabi Safir pour langue et littérature arabe. Je rappelle, et comme vous l'avez remarqué, ce webinaire est intitulé « Les langues égale ouverture sur l'autre ». Plusieurs motivations sont à l'issue de ce webinaire et de son intitulé. D'abord, les filières dédiées aux langues sont une composante essentielle de la faculté des lettres et des sciences humaines comme établissement public à accès ouvert. Nous savons tous que la langue est un moyen de communication et de transmission des connaissances. Et il est impératif que toute institution académique et scientifique lui voue une place importante. Étudier la langue pour la langue ou étudier la langue dans son contexte social, dans les 2 cas, c'est une relation qui est réversible. Puisque la maîtrise de la langue, sa grammaire, sa syntaxe, son lexique, ses expressions, etc., est une condition sine qua non pour bien communiquer, faire part de ses idées, s'exprimer, décrire, développer, informer, convaincre, autant d'actes de langage qui découlent de la maîtrise de la langue. Le développement d'une société est tributaire du développement des langues qui y foisonnent. Apprendre une langue autre que la langue maternelle, s'ouvrir sur les autres systèmes linguistiques équivaut à s'ouvrir sur d'autres cultures. Puisque la langue, ce n'est pas seulement un système phonétique, un vocabulaire, etc., ou un moyen de communication, mais c'est un dépositaire des expériences vécues par les personnes. C'est un patrimoine immatériel qui attribue fierté et richesse à la société. En outre, ce 21e siècle est très exigeant. Il mise beaucoup sur les technologies d'information et de communication, d'une part, et la maîtrise des langues, d'autre part. Car, comme on l'a signalé, la langue est l'instrument de la communication par excellence, un produit de l'humain qui part vers l'humain. Aussi, et reconnaissons-le, la maîtrise de la langue nationale et les langues étrangères, le français, l'anglais, l'allemand, l'espagnol, est une clé pour accéder au monde socio-professionnel. Je cite par exemple l'enseignement, le tourisme, l'entrepreneuriat, etc., etc., etc. Je dirais même que c'est une clé de la réussite. Nos étudiants ont intérêt à s'outiller en langue, à prendre conscience de l'impact de la maîtrise de la langue sur leur épanouissement personnel d'abord et sur la possibilité de décrocher un poste par la suite. Justement, que ce soit dans le cadre de la fonction publique ou privée, ou dans n'importe quel domaine, le candidat doit passer par un entretien oral où ses compétences linguistiques et communicatives seront mises à nu, que le meilleur gagne. Il est impératif que ce candidat maîtrise la langue du travail, mais aussi fasse preuve des compétences communicatives. Rappelons également que le contexte sanitaire que nous avons vécu et que nous vivons toujours
nous a imposé un enseignement-apprentissage à distance. Un enseignement-apprentissage qui a mobilisé la langue pour la transmission du savoir et des connaissances académiques et scientifiques. En somme, les motivations pour s'inscrire dans une filière langue et littérature sont plurielles. Certainement, mes collègues en parleront. Voilà. Désolée si j'étais un petit peu longue dans mon préambule. Et je cède rapidement la parole aux collègues pour présenter leurs filières respectives. Et merci. À vous la parole, chers collègues. Donc, rapidement, je donne la parole à Monsieur Abdelnaby Safi, représentant de la filière langue et littérature arabe. À vous la parole, chers collègues. شكرا السيدة الفاضلة الأستاذة نائبة السيد عميد كلية الآداب والعلوم الإنسانية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في البداية أرحب بدوري بالطلبة الأعزاء الجدد في كلية الآداب والعلوم الإنسانية، وأرجو لهم التوفيق في مسارهم الدراسي ومسارهم المهني المستقبلي إن شاء الله. سأحاول أن أقدم في هذه الأبواب الافتراضية المفتوحة نظرة موجزة عن مسلك الدراسات العربية. هذا المسلك الذي يندرج ضمن مسالك اللغات في كليات الآداب والعلوم الإنسانية، إلى جانب مجموعة من اللغات الأجنبية الأخرى كالفرنسية والإنجليزية والإسبانية والألمانية. وأمول بطبيعة الحال أن يسهم هذا التعريف المقتضب بمسلك الدراسات العربية في مساعدة الطلبة الأعزاء على التوجيه الأسلم وحسن اختيار التكوين الأنسب الذي يتماشى وطموحهم العلمي والمعرفي. إذن مسلك الدراسات العربية ينتمي بطبيعة الحال إلى شعبة اللغة العربية وآدابها، ويهتم بتدريس جميع المعارف المرتبطة باللغة العربية من لغة وأدب ونقد وفنون. ويهدف التكوين في مسلك الدراسات العربية إلى تمكين الطالب الجديد وأيضا الطالب القديم من اكتساب قدرات معرفية تتمثل في امتلاك مناهج مختلفة لدراسة النصوص اللغوية والأدبية والإبداعية، ومن ثم القدرة أيضا على تحليل هذه النصوص باعتماد أدوات منهجية تراثية قديمة أو أدوات منهجية حديثة. كما أن الطالب الذي يقدم على الدراسة في مسلك الدراسات العربية يكتسب العديد من المهارات التواصلية باللغة العربية الفصيحة، وتتوزع هذه المهارات بين ما هو شفهي وكتابي ورقمي. ولعل من شأن اكتساب هذه المهارات أن يصبح الطالب قادرا على التعبير السليم باللغة العربية، وأيضا جعل هذه اللغة في نفس الآن أداة أساسية للبحث والتوثيق والانفتاح على مجموعة من الروافد الثقافية الأخرى. يشتمل أيضا مسلك الدراسات العربية على وحدات معرفية أساسية ووحدات معرفية تكميلية بمعدل فصلين في كل سنة، يسفر استيفاء الفصول الأربعة الأولى على حصول الطالب على دبلوم الدراسات الجامعية العامة. هذا الدبلوم الذي يخول له الاختيار بين مسارين في التكوين، هما مسار الأدبي ثم مسار اللسانيات، وذلك في الفصلين الخامس والسادس. وبعد استيفاء هذين الفصلين يحصل الطالب على دبلوم الإجازة. نظرة موجزة عن هذه الوحدات. إذن بالنسبة لوحدات التكوين الأساسية في مسلك الدراسات العربية فهي تتوزع على كل ما له صلة من جهة بعلوم اللغة العربية التراثية كالنحو والصرف والبلاغة والعروض والمعجم وما شابهها من تخصصات عربية تراثية، وتشمل من جهة أخرى كل ما يتعلق بالدراسات اللسانية الحديثة للغة من تركيب وصرافة وصوتيات ودلالة ومصطلحيات ومعجمية.
بطبيعة الحال كل هذه الوحدات المعرفية الأساسية تجعل الطالب في صلة دائمة ومستمرة بالدراسات اللغوية التراثية، وأيضا تجعله منفتحا كذلك على جديد النظريات اللسانية الحديثة. أيضا من بين أهداف هذه الوحدات الأساسية لمسلك الدراسات العربية السعي لتكوين الطالب في حقول معرفية تتعلق بالأدب والنقد، سواء هذا النقد أو الأدب الحديث أو القديم، في الأدب المغربي أو الأندلسي أو الأدب المشرقي، وذلك من خلال تمكين الطالب من امتلاك مجموعة من المعارف المرتبطة بالنقد واعتماد المناهج المختلفة، ثم التعرف على الأجناس الأدبية التراثية والحديثة كتحليل الخطاب والسرد والشعر والمسرح. ينفتح مسلك الدراسات العربية أيضا من خلال الوحدات المعرفية التكميلية على حقول أخرى داخل كلية الآداب والعلوم الإنسانية، والتي يندرج بعضها في حقل اللغات الأجنبية كالإنجليزية والفرنسية، وأيضا ينفتح على حقل اللغات الشرقية كاللغة الفارسية واللغة العبرية. إن حصول الطالب على دبلوم الإجازة في مسلك الدراسات العربية وامتلاكه لمجمل المهارات والقدرات المعرفية التي توفرها له الوحدات المعرفية الأساسية، ثم انفتاحه على الوحدات المعرفية التكميلية تجعل منافذ التكوين متعددة أمام الطالب، وتفتح له إن شاء الله آفاقا مهنية مستقبلية في سوق الشغل. من منافذ التكوين هذه باختصار هو منح الطالب المجد القدرة المعرفية وتنمية كفاءاته لمواصلة الدراسة في سلكي الماستر والدكتوراه، وانخراطه بطبيعة الحال في البحث العلمي والأكاديمي بالجامعة المغربية. كما يتيح له التكوين في مسلك الدراسات العربية ولوج سوق الشغل من خلال مزاولة مهن التدريس في أسلاك التعليم المختلفة ومهن التنشيط الثقافي والعمل الإعلامي والتواصلي، وأيضا ولوج مجالات بعض الفنون التي تلقاها خلال فترة التكوين كالمسرح مثلا. كما أن التكوين في مجال اللغة واللسانيات يجعل الطالب قادرا على ولوج مهن مختلفة في حقل الترجمة بمختلف تخصصاتها ومجالاتها العلمية والمهنية المتعددة، وكذا الاشتغال في المؤسسات التي تعنى بالتخطيط اللساني والسياسة اللغوية، وأيضا مزاولة مهن مثل مهن التدقيق والمراجعة اللغوية، بالإضافة إلى مجالات مهنية أخرى كالتأهيل للعمل في المكتبات والأرشفة والفهرسة والتحرير والتوثيق سواء في المؤسسات العامة أو الخاصة. هذه إذن بإيجاز نظرة مقتضبة عن مسلك الدراسات العربية، والتي أرجو أن تساعد الطلبة الجدد على ما يوفره مسلك الدراسات العربية من تكوينات معرفية وما يفتحه من آفاق مهنية واعدة بإذن الله. وفي الأخير أجدد الترحيب بجميع الطلبة الجدد في مسلك الدراسات العربية. وفقكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا الأستاذ عبد النبي سفير عن مسلك الدراسات العربية وآدابها بها. والآن الكلمة للأستاذ محي الدين بالخضر عن مسلك الدراسات الفرنسية. لكم الكلمة أستاذي. Merci Madame la vice-doyen. L'Institut Zoumala, chers collègues, chers élèves, futurs étudiants, tout d'abord, je tiens à vous féliciter pour ceux d'entre vous qui viennent d'avoir le baccalauréat et par la même occasion de souhaiter la bienvenue à ceux d'entre vous et ceux et celles d'entre vous qui choisiront la filière d'études françaises.
Bien. Alors, je vais essayer de ne pas être long, parce que je sais que d'autres collègues attendent aussi pour présenter leur filière. Donc, la filière d'études françaises était allée sur 6 semestres, du moins jusqu'à présent, il y a une période de ça, pour le moment. Ce que je vous dis là, c'est à l'heure qu'il est, hein, je ne sais pas ce qu'il en sera après. Pour le moment, nous avons un cursus qui s'appelle la licence fondamentale, que délivre la faculté des lettres sciences humaines d'Harun Herez. Cette licence fondamentale, je dis bien licence fondamentale, s'étale sur 6 semestres. Pour le moment, il en est ainsi. Pour le moment, je dis bien. Alors, les semestres, donc, se sont faits de modules dont si vous voulez, la vocation, le contenu, c'est entre langue et littérature. Donc, filière d'études françaises, c'est en fait issu du département de langue et littérature française. Donc, il y a des modules dont le contenu linguistique, c'est ce qu'on appelle les modules de langue. Il y a des modules dont le contenu est à la fois de la littérature, de la culture, de l'histoire aussi, histoire des idées et des arts aussi. Par la suite, le roman, la poésie, le théâtre, autrement dit, les genres littéraires. Donc, les modules, donc, principalement, sont répartis en des modules de langue, plus ou moins spécialisés techniques, donc dans la technicité diffère, parce que nous avons par exemple un module qui s'appelle la phonétique, qui est un peu pointu, plus précis. Après, il y a aussi un module qui s'appelle phonologie. Donc, ce sont des contenus un peu techniques auxquels les élèves que vous êtes maintenant, les nouveaux bacheliers que vous êtes, ne sont pas habitués. Vous n'êtes pas habitués, mais ne vous inquiétez pas, les professeurs sont là pour vous. Donc, pour, on va dire, vous faciliter l'accès à ces questions qui seront nouvelles pour vous. Hein, alors, la filière d'études françaises, c'est une filière d'un établissement à accès ouvert, comme le disait Madame le citoyen. Mais il faut, sur quoi je veux insister, et j'attire votre attention, c'est que la filière d'études françaises, on n'y vient pas pour apprendre le français. On vient pour approfondir, développer ses acquis, ses connaissances. J'insiste énormément sur ce point. La filière d'études françaises est une filière où on développe un minimum des prérequis de langue, mais surtout de langue. Et vous m'entendez là? C'est bon? Oui, on vous entend bien. Oui, c'est bon. Wahidine? Non. Micro. D'accord. Et maintenant? Voilà. Maintenant. Voilà, donc je disais aux élèves, à nos futurs étudiants, donc ceux qui viennent d'avoir le baccalauréat, que je félicite encore une fois, je leur dis que la filière d'études françaises est une filière où on ne vient pas pour apprendre le français, on vient pour développer ses connaissances. Et souhaitable, je dirais parce que ça reste toujours une filière d'un établissement à accès ouvert, mais je dis qu'il est souhaitable que les candidats, ou les futurs candidats et candidates à cette filière, soient conscients de la spécificité de cette unité, cette structure. Si j'ai une suggestion, un conseil à donner, c'est que le meilleur moyen, pour toutes les langues, d'ailleurs, je pense que les collègues des études espagnoles, anglaises ou autres études arabes, le collègue qui vient de parler, ne seront pas en désaccord, l'un des meilleurs moyens de fixer la langue, la culture et le reste, c'est la lecture. Donc j'invite, c'est une vérité un peu vieille, bon, mais à la fin, il faut toujours rappeler certaines choses, même si elles sont anciennes. Donc si j'ai une suggestion à faire, j'invite tous et toutes les candidats, les futurs candidats et candidates, à lire autant que possible, au maximum. Ça aide à renforcer leur niveau linguistique, ça aide aussi à construire une culture. Voilà, donc pour le détail des modules dont j'ai parlé, les élèves, les actuels bacheliers, futurs étudiants, sont invités à consulter le site de la faculté, donc fldm.acma, et vous avez l'architecture de la filière, du moins dans son état actuel.
les modules, les intitulés des modules, et une idée sur le contenu. Et puis encore, s'il le faut, qu'il n'hésite pas à se présenter à l'établissement, à la faculté, il y aura toujours quelqu'un. Donc voilà. Je remercie tout le monde, chers collègues, les élèves qui nous écoutent. Et puis voilà, merci madame. Et puis, avec votre permission, il se peut que je m'absente un peu tout à l'heure, parce que comme j'ai des engagements, et je vous rejoindrai dès que je pourrai. Ok. C'est parfait. Voilà. Merci. C'est parfait. Merci. Je reste disponible s'il y a des questions, bien entendu. Oui. Merci, Samhiddin, de votre présentation. Et le kalima الآن الأستاذ عبد اللطيف حكيم عن مسلك الدراسات الإنجليزية. À vous la parole, Monsieur Hakim. شكرا جزيلا الأستاذة المحترمة نائبة عميد كلية الآداب والعلوم الإنسانية بفاس. أود في البداية أن أشكر السيد رئيس جامعة سيدي محمد بن عبد الله وكذلك السيد عميد كلية الآداب والعلوم الإنسانية بفاس على هذه البادرة الطيبة الأبواب المفتوحة التي هي فرصة للتواصل مع أولياء الطلبة والطلبة من أجل إعطائهم صورة واضحة عن كيفية الدراسة في المسالك التي توفرها الكلية. فشكرا جزيلا سيدي الرئيس وسيدي العميد على هذه المبادرة. ثانيا أود أن أرحب بأولياء الطلبة وبالطلبة الجدد لهذه الأبواب المفتوحة، كما أود أن أهنئ الطلبة الجدد على اجتيازهم بنجاح امتحانات البكالوريا، وأتمنى لهم مزيدا من التألق والنجاح في المستقبل إن شاء الله. والآن أود أن أقدم عرضا وجيزا حول كيفية الدراسة في مسلك الدراسات الإنجليزية، وأقدم هذا العرض بصفتي منسقا لهذا المسلك ونيابة عن جميع أساتذة المسلك، مسلك الدراسات الإنجليزية. في هذا العرض سوف أتطرق بعجالة للأهداف والآفاق التي يخولها المسلك للطلبة المتفوق الناجح. هذا المسلك يشتمل على 6 فصول. هناك الفصلين الأول والثاني فهو يطور المهارات اللغوية للطلبة، كما قال الأستاذ بالخضر فهو مسلك الدراسات الإنجليزية لا يعلم اللغة الإنجليزية بل يطور المهارات المعرفية والتواصلية التي يأتي بها الطلبة من بعد البكالوريا. الفصلين الثالث والرابع هما مداخل لمواد معرفية كالحضارة والثقافة والآداب والترجمة إلى آخره. والفصلين الخامس والسادس هما للتخصص. إذن ما هي الأهداف؟ ما هي الأهداف من وراء هذه التقسيم إلى 3 أقسام؟ أول هدف هو أن تمكين الطلبة من مهارات تواصلية من كتابة وقراءة وتحدث باللغة الإنجليزية بطلاقة. ولهذا الهدف فقد تم تسخير عددا مهما من المواد كلها تتعلق بتطوير اللغة عند الطالب، مواد كالفهم والنحو والكتابة والتحدث ولسانات. كما قلت تمشيا مع هذا الهدف هناك فصلين الثالث والرابع، هو تزويد الطلبة بمعلومات وافرة حول الآداب والثقافة والحضارة، كلها
يعني أدب، ثقافة، حضارة العالم الأنجلو ساكسون، لأنه لا يمكن الإلمام بلغة ما دون الإلمام بحضارتها وتاريخها وثقافتها وأدبها. وفي هذا الصدد نركز في فصلين الثالث والرابع إلى مداخل، إلى الثقافة، إلى الحضارة، إلى الأدب، إلى آخره. وهذه الوحدات المعرفية والمهارات اللغوية يتم تطويرها أكثر في الفصلين الخامس والسادس. وهنا مسلك الدراسة الإنجليزية يوفر مسلكين: مسلك الآداب والثقافة ومسلك اللسانيات والثقافة. هنا يتم تطوير المهارات المكتسبة في الفصول الأربعة الأولى، وكما ويتم التركيز على أدوات البحث، لأن الطالب يعطى أدوات مهمة من أجل إنجاز البحث وكتابة البحث في آخر مساره في اللغة في المسلم. ما هي الآفاق التي تفتحها الدراسة في الدراسة الإنجليزية؟ أولا ولوج سلك الماستر، ليس فقط في كلية الآداب والعلوم والسياسة ولكن على الصعيد الوطني. وفي الدراسة الإنجليزية هناك 5 مسالك ماستر في اللغة الإنجليزية. من بعد الماستر هناك أفق آخر وهو ولوج إلى سلك الدكتوراه. وهاتين المسلكين، الماستر والدكتوراه والإجازة، يمكن الطلبة من ولوج عالم التدريس، سواء تدريس جميع المسالك، تدريس سواء في المدارس الحكومية أو المدارس أو المراكز الخاصة، كما يخول لهم العمل في ميدان الترجمة، لأن عندنا في الفصول، في 3 فصول مخصصة لمواد مخصصة للترجمة، وهذا يمكن الطلبة المتخرجين أن يعملوا في ميادين الترجمة من الإنجليزية إلى العربية ومن العربية إلى الإنجليزية. هناك كذلك أفق آخر وهو العمل في الميادين الإعلامية والتنشيط الثقافي إلى آخره. إذن هذه نظرة موجزة حول الأهداف والآفاق التي تفتحها الدراسة في مسلك اللغة الإنجليزية. ومرة أخرى أرحب بالطلبة وأهلا بكم في مسلك الدراسة الإنجليزية. ومرة أخرى أشكر السيد الرئيس جامعة محمد الله والسيد العميد على هذه الطيبة، وأشكر الأستاذة نائبة العميد، وأشكر الزملاء الحاضرين، وأشكر الطلبة، والسلام عليكم. أشكركم جزيل الشكر أستاذي حكيم، لقد تفضلتم بتقديم مسلك الدراسات الإنجليزية. والآن الكلمة للأستاذ محمد العسري لتقديم عرض حول اللغة الألمانية، حول مسلك اللغة الألمانية وآدابها. لكم الكلمة أستاذي. شكرا السيدة نائبة العميد السيدة بربرة، وكشكر كذلك السيد العميد ورئيس الجامعة على إتاحة هذه الفرصة لتقديم اللغة الألمانية، الدروس وكذلك التي تدرس في اللغة الألمانية. غادي نحاول نتكلم باللغة الألمانية واللغة العربية، انه ناخذ بعين الاعتبار انه مجموعة ديال الطلبة جدد ما كيتقنوش اللغة كما ينبغي، ونحاول نتكلم بواحد ببطء باش التواصل. Die Germanistik Abteilung ist relativ neu im Vergleich zu den anderen Abteilungen. Also die wurde gegründet in den 80er Jahren, also Anfang der 80er Jahre, الثمانينات. Und das Studium, das wir jetzt anbieten, oder das ganze Programm ist ein bisschen ähnlich wie das Programm in der Anglistik-Abteilung und auch in der Hispanistik-Abteilung. Besteht aus 6 Semestern، كيتكون من 6 الفصول: الفصل الأول والثاني الثالث والرابع والخامس والسادس. In den ersten Semestern, also im ersten und im zweiten Semester,
Semester werden bestimmte Module angeboten, um ihre Deutschkenntnisse zu verbessern. من أجل تقوية اللغة ديالكم والمهارات اللغوية في الألمانية. Bestimmte Module werden angeboten, wie zum Beispiel die Grammatik, Text verstehen, Zivilisation, der Zivilisation allemande, suisse et autrichienne, la langue française und auch l'expression écrite et orale. Ja? Und im zweiten Semester, also ähnliche auch Module werden angeboten, Text verstehen, Grammatik, Zivilisation, die Einführung in die nationale Kulturgeschichte und auch in die deutschsprachige Kulturgeschichte. Ich meine damit die schweizerische, die österreichische und auch die deutsche. Im dritten und im vierten Semester also werden bestimmte Module angeboten, die in die Literaturwissenschaft und auch in die Linguistik einführen. Neben natürlich bestimmten Fächern wie die Übersetzung und natürlich auch schriftliche und mündliche Ausdrucksweise. Also im dritten und im vierten Semester versuchen wir immer, ihre Sprachkenntnisse zu verbessern, zu entwickeln und auf einen hohen Stand zu bringen. Im fünften und im sechsten Semester studieren wir Übersetzung, auch Linguistik und auch die Schulpädagogik, auch die, was auf Französisch heißt, les sciences de l'enseignement de la langue allemande, plus Linguistik, plus la littérature allemande et la traduction. Also im fünften, im sechsten Semester. Wir haben nicht diese Spezialitäten, also Linguistik oder Literaturwissenschaft. Wir studieren im Allgemeinen Germanistik. Das heißt, wenn Sie fertig sind mit dem Studium, dann bekommen Sie Ihre Lizenz in Germanistik und nachher können Sie sich entscheiden, ob Sie hier in Marokko studieren, in Rabat. Es gibt einen Masterstudiengang in Rabat, in Fez gibt es momentan noch nicht, vielleicht in der Zukunft. Und dann könnte man auch, oder man bestünde auch die Möglichkeit, dass Sie hier promovieren. Die andere Möglichkeit wäre, dass Sie im Ausland studieren, entweder in Deutschland, in der Schweiz oder in Österreich. Man kann auch nach dem Studium, nach der Lizenz, nach dem Abschluss auch Deutschlehrer werden in Marokko oder auch Übersetzung studieren. Tarjama, also الألمانية العربية من العربية الألمانية وكذلك من الألمانية الفرنسية في معهد فهد الترجمة في طنجة. Nachher könnte man auch diese Möglichkeit haben. Und es gibt auch die andere Möglichkeit, dass man auch die Sprachkenntnisse verbessert, natürlich mit dem Ziel, in Tanga ein Tourismusinstitut Tourismus zu studieren, mit der Hoffnung, auch in der Branche zu arbeiten. Man kann auch theoretisch mit dem Abschluss der Lizenz auch sich darum bewerben, also entweder als Reisebegleiter zu arbeiten oder irgendwas, also in der Tourismusbranche. Wir sind 6 Lehrkräfte, also 5 insgesamt. Also momentan haben wir einen, der jetzt Dekan ist, also Professor Dr. Lazar, der hat auch hier unterrichtet und auch studiert auch an der Universität Fez. Ich auch fast alle Kollegen. Nur 2 haben auch in Rabat studiert. Wir sind hier, Ihnen zu helfen, Sie zu unterstützen. Falls Sie Fragen haben, stellen Sie sie. Unsere E-Mail-Adressen sind immer offen für Sie. Sie können uns E-Mail schicken und dann antworten wir auf jeden Fall. Wenn Sie Fragen haben, können Sie vielleicht im Facebook stellen oder einfach unser E-Mail. Wir stehen zur Verfügung. Herzlichen Dank. Shukran jazilan. شكرا جزيلا سي محمد العسري على تقديمكم. والآن أظن الكلمة للأستاذ كمال الناجي لتقديم عرض حول مسلك دراسات الإسبانية. لكم الكلمة أستاذي. شكرا السيدة نائبة العميد والسيدة رحمة باربرة، والشكر موصول للسيد عميد كلية الآداب والعلوم الإنسانية ظهر المهراز، وكذلك للسيد رئيس جامعة سيدي محمد بن عبد الله. اسمحوا لي سأقدم مسلك الدراسات الإسبانية باللغة الإسبانية. Entonces, para hacer español en la Universidad Sidi Mohammed bin Abdullah, hay que tener una base bastante suficiente en esta lengua, una base
que le permita al estudiante tanto entender como expresarse correctamente en esta lengua, lo cual quiere decir que no partimos de cero, ¿no? Es que vamos construyendo sobre la base de lo ya adquirido en las etapas anteriores. Ahora, ¿qué es lo que se estudia en la carrera de estudios hispánicos? Hay que tener en cuenta que el año en cualquier carrera está dividido en dos periodos denominados técnicamente semestres, lo cual implica que para sacar o obtener la licenciatura hay que pasar por 6 semestres en total. En el primer semestre, estamos hablando, claro, del primer contacto del estudiante con la carrera, se insiste en determinados contenidos, como por ejemplo la gramática, la expresión escrita, la expresión oral, la comprensión de textos, la historia y la geografía del mundo hispánico, es decir, España y América Latina. Fundamentalmente, ese es el contenido del primer semestre. Es un contenido que se mantiene relativamente en el segundo semestre, es decir, en la segunda parte del primer año, en la medida en que se sigue enseñando y aprendiendo gramática, expresión escrita, expresión oral, comprensión de textos, historia y geografía del mundo hispánico. Pero a partir del tercer semestre, es decir, del segundo año, y como podrá observarlo el mismo estudiante, se asiste a cierto cambio, puesto que aparecen nuevos contenidos. Así, por ejemplo, se enseña la sintaxis, es decir, todo lo que se refiere a la oración, sus partes, además de las funciones que desempeñan los elementos componentes de la oración. Además de la sintaxis, se enseña el panorama de la literatura española, es decir, las etapas que ha seguido o que marcan la evolución de la literatura española en general. A esto se añade también la asignatura de comentario de textos literarios. Se le dan entonces al estudiante algunas técnicas que le permiten saber o adquirir las herramientas básicas para comentar convenientemente, adecuadamente un determinado texto literario. Dejado de lado el tercer semestre, cuando se pasa al cuarto semestre, aparecen nuevas asignaturas. Aparece, por ejemplo, la lexicología, es decir, que se trata de profundizar un poco en el dominio del vocabulario de la lengua española. Aparece la traducción, sobre todo la traducción del español al árabe. Se sigue también con el comentario de textos. Se aprende o se enseña la historia de Al-Ándalus. Se enseña lo que se llama la fonética, es decir, todo lo que respecta o todo lo que tiene que ver con los sonidos del español. En términos generales, se trata aquí del contenido de los 4 primeros semestres, que son básicos para poder seguir la carrera en los 2 últimos semestres. Ahora, a partir del 5º semestre se empieza ya
elaborar lo que llamamos el proyecto de fin de carrera, es decir, digamos una investigación sobre un determinado tema que puede ser de carácter literario, lingüístico, como puede ser también la traducción de fragmentos, sobre todo del árabe al español. En el quinto semestre también aparece la traducción, además de otras asignaturas como la didáctica, es decir, los métodos de enseñar y aprender el español, aparece la teoría de la comunicación y aparece también la narrativa española y la narrativa hispanoamericana. Es decir, que aquí, en este semestre 5, se introduce al estudiante en el mundo de la narrativa, en el mundo de la literatura, tanto española como hispanoamericana. El sexto semestre es, en cierta medida, una continuación del quinto, del semestre anterior, en la medida en que se sigue con la didáctica, es decir, que se sigue profundizando, abundando un poco más en los contenidos relativos a esta asignatura, se sigue también con la teoría de la comunicación, se sigue también con la traducción, pero aparecen dos nuevas asignaturas relativas a la poesía española y la poesía hispanoamericana. En general, este es el contenido o el currículo, digamos, de la carrera de estudios hispánicos de la Facultad de Letras y Ciencias Humanas Dar el Mehrez. Conseguida u obtenida la licenciatura, ¿qué es lo que puede hacer el estudiante? Pues la licenciatura en los estudios hispánicos le pueden permitir al alumno ingresar, acceder a determinados sectores, como por ejemplo la enseñanza, el periodismo, el turismo, el mundo empresarial, además de la traducción. Por lo que se trata de contenidos orientados a tener un efecto en lo que se refiere al futuro del propio estudiante. Con eso me contento y muchas gracias. شكرا سيدة نائبة العميد. شكرا. شكرا سي كمال ناجي على تقديم عرضكم، وأرحب مجددا بكل الطالبات والطلبة الجدد الذين يرغبون في تسجيل في مسالك اللغات والآداب. فهي فرصة لتكوين أكاديمي علمي تفسح المجال، آفاق شغل متميزة ومتنوعة. كما قلتم، كما تفضلتم بالقول أساتذتي، هل يمكن est-ce qu'on peut un petit peu insister sur les prérequis, c'est-à-dire les élèves qui veulent s'inscrire dans des filières langues, que ce soit la filière langue et littérature espagnole, langue et littérature allemande, langue et littérature arabe, anglaise ou française. Est-ce qu'on peut insister un peu sur les prérequis? Et merci beaucoup. أستاذ حكيم. شكرا أستاذة جليلة. فيما يخص لي بريروكي من أجل الالتحاق بمسلك الدراسات الإنجليزية، فهو البريروكي اللي أساسي ومهم، وهو مستوى جيد في اللغة الإنجليزية. يعني كاين، لأن كما قلنا من قبل أن كي يلتحق الطالب بمسلك الدراسات الإنجليزية فهو ماشي كيجي باش يتعلم اللغة، كيكون عنده لي باز اسونسيال.
لي باز اسونسيال خصو يكون عنده واحد لو نيفو على الاقل انترميدير، وانا اظن ان 3 سنوات في الثانويه كفيله بان تمكنه من اكتساب واحد المستوى انترميدير الذي يمكنه من متابعه الدراسه في شعبه الدراسات الانجليزيه. فكل الدروس بالانجليزيه ما عدا الماده التكميليه ديال الفرنسيه اللي هي كتدرس باللغه الفرنسيه. فمن من الواجب على الطالب انه قبل ما يلتحق بالدراسات الانجليزيه ان يكون له مستوى محترم انترميدير في اللغه الانجليزيه. هذا هو البريكول الوحيد اللي ضروري باش يمكن الطالب يضمن انه غادي يساير في الدراسه الانجليزيه وانه غادي يتمكن من النجاح في الدراسه الانجليزيه. شكرا استاذه، بارك الله. شكرا استاذ الخضر. بالنسبه للمسلك الدراسات الفرنسيه. Oui, mais justement, c'est comme disait M. Hakim, هذا تأكيد يعني هو من البديهيات، ولكن يجب التذكير به، وجب التذكير به. لماذا؟ لأن في مسلك الدراسات الفرنسية اللغة فهي أداة وموضوع. La langue est à la fois objet, mais aussi moyen d'étude. C'est-à-dire, on est une langue dans une autre. Contrairement à des disciplines où la langue est un instrument. Par exemple, j'imagine qu'il y a des élèves qui arrivent avec un profil d'économiste ou je ne sais quoi, avec un bac en économie ou autre, et puis en sciences, c'est ce que vous voulez. Il se trouve que dans ces établissements, le français est juste langue d'enseignement. Dans la filière juridique française, la langue est à la fois objet et moyen. Et c'est valable d'ailleurs pour les autres collègues, pour M. Hakim, M. Lassri, M. Kamal, c'est-à-dire les langues étrangères. C'est valable, c'est applicable. هذا ينطلي وينطبق على كل اللغات الأجنبية التي هي أداة وموضوع. C'est ce qu'on touche, on le parle à partir du S5, c'est-à-dire quand le choix des parcours. Dans la langue ordinaire de tous les jours, il y a des modules à contenu très très spécifiques et nouveaux. Je pense à des disciplines comme la sémantique, Dalala, l'Arabia. Je pense à des disciplines comme la pragmatique, Tadaoulia ou l'Arabia. Je pense à des disciplines comme la phonologie, j'en ai parlé tout à l'heure. Je pense à des disciplines comme la sociolinguistique, comme la morphologie, etc., etc. Où ce n'est pas de la langue ordinaire de tous les jours. Et pour ça, donc, encore une fois, qu'il faut insister sur un minimum susceptible d'être développé. Ça veut dire quand même qu'il faut avoir le souffle. Il faut aussi prévoir une question du souffle. C'est vrai que d'un côté, 3 semestres, 3 ans, ou 6 semestres, c'est vite passé, d'accord? Mais c'est vite passé quand on a un peu de munitions. Et quelles munitions sont à la langue? Un minimum de langue. Et la preuve, ما يفرق هو أنك حالات ديال التلاميذ طلبة أو طالبات نامرين داروا لو باركور بواحد التميز avec donc ils sont distingués. Pourquoi? Parce que justement ils avaient un minimum. Encore rien n'est impossible, c'est pas une question de difficulté, c'est une question de moyens qu'il faut se donner. يعني التلميذ الحالي واللي هو طالب المستقبل طالب الغد ديال غدا يجب أن يعطي نفسه الأسلحة والوسائل التي ستمكنه donc qui lui permettront de développer, c'est déjà. Voilà. Donc les contenus, donc les parcours, c'est à partir du S5. Voilà, je n'ai pas dit ça dans ma première intervention. C'est que au bout de la 3e année, les étudiants sont appelés à choisir, c'est à la fin de la 2e année, c'est à la fin du semestre 4. À la fin du semestre 4, les élèves, ou les étudiants déjà, ils le sont invités à choisir un parcours selon, pas des préférences, non, leurs compétences, encore une fois. Alors, mais c'est كيعجبني الاداب ولا كيعجبني اللغه. C'est ce qui s'applique aussi quand on arrive. C'est pas parce que j'aime l'anglais ou j'aime l'allemand. ولا كيعجبني الفرنساوي ولا الصهيونيه. ماشي كتعجبني.
كاين حاجه كتعجبني ايه ولكن سي با كتعجبني كنعرف منها شي شويه ولا لا. C'est vrai. Choisir une filière parce qu'on aime. Moi, j'aime la langue japonaise, mais je n'y connais rien. J'aime l'allemand, c'est la vérité. J'aime bien la langue allemande, personnellement, jusqu'à présent. Vous êtes invité d'étudier sur une option. En S1. Vous êtes les bienvenus assez. Je suis âgé maintenant pour ça, mais bon. Pourquoi pas? Une question. Dankeschön. Il n'est jamais trop tard. Dankeschön. Mein Kollege. Donc voilà, donc c'est pas une question d'aimer ou de ne pas aimer, c'est une question aussi de pouvoir ou de ne pas pouvoir. Et même pour les parcours, je disais pour finir, donc pour redonner la parole à Madame Lizoya, c'est juste même la question des parcours, le Massarat. C'est pas parce que j'aime la littérature ou là j'aime la langue. Non, il faut savoir est-ce que je peux faire un projet de fin d'études digne de ce nom en choisissant ce parcours. Exactement. C'est ça aussi. C'est ça la question qu'il faut se poser. Donc voilà, sur ce point, je vous redonne la parole, Madame, pour éventuellement donner la parole à votre collègue. Oui. Madame, oui, c'est la série. Oui. Madame, au sein de notre département, nous insistons aussi sur le niveau de B1. Je parle un petit peu en allemand parce que بالنسبه A1 was A1 oder A3 angeht, also besonders ich rede jetzt mit den Studenten, ich hoffe, dass sie mir zuhören. Diese Kenntnisse reichen überhaupt nicht gut aus. Also man muss auf jeden Fall B1-Niveau haben. Also ضروري الحصول على B1 steht nicht im Gesetz. ما كاينش في القانون. يقدروا يدخلوا بالبكالوريا ولكن das Problem kommt nachher. المشكل غادي يجي من بعد. انه غادي يلقاو مشاكل في المسايره لانه جميع الدروس باللغه في جميع لي موديول اللي كنقراو في الالمانيه باللغه الالمانيه. وحتى الاجازه اللي كيحصلوا عليها الطلبه تعادل في المانيا ما يسمى بالباشلر. ماشي الباشلر معناه ديال النيفو اللي غادي يكون ربما يكون في المغرب هنا واحد ما عرف في حسب الوزاره، ولكن الباتشلر يعني كيعادل 4 ديال سيمستر ليكيفالون دو 4 سيمستر اون الماني. راه مجموعه ديال كيعترفوا بهم انهم ملي كيعطيوهم حنا داك الشيء راه كيعترفوا ومن بعد كيولي كيقرا 4 ديال السيمستر على حسب الجامعات. شو كاين الجامعه اللي كتعترف قل كاين اكثر، ولكن وخلاصه القول 4 ديال السيمستر كيقرا 4 ديال السيمستر اخرين كيحصل على الماستر. هاد لي موديل هاد لانسكريبسيون ديال لي موديل اللي درنا حنا حاول مجموعه الاساسيه انهم يتوجهوا ولا يمشيو على حسب يديروا واحد التوافق ما بين داكشي اللي كيتقرا في المانيا كيتقرا في المغرب باش يعرفوا حتى الطلبه. نعم، هذه فكره جيده سي العسري اكدتوا عليها. هذه فكره جيده وكتبين ان خريج الشعبه الالمانيه فهو سي ايغال ان ressortissant en Allemagne par exemple. C'est ça, c'est très important. فور ديبلوم كيعادل فور ديبلوم ولا 4 سيمستر في المانيا ومن بعد كيبقى له 4 سيمستر وكياخذ الماستر كيسكون نابيل هنا لو ماستر ولا الدو اس اللي قديم اللي كان دو اس. وكما شاروا له الاخوان الاساتذه كلهم هو ان quand on veut s'inscrire dans une filière langue et littérature française, allemande, espagnole, anglaise ou autre, c'est pour approfondir nos connaissances, pour aussi avoir d'autres parcours. C'est pas tout simplement comme a dit monsieur Belkhdar, c'est pas parce que j'aime le français que je fais le français. Il faut avoir le maximum, c'est-à-dire des prérequis qui permettent l'inscription en langue française ou en langue anglaise, langue et littérature anglaise ou allemande, etc. أستاذ كمال ناجي. أستاذ كمال ناجي. نعم أستاذة غير إلا تفضلتوا تقولوا لنا حتى التقديم كان بالإسبانية شكرا جزيلا، ولكن نبغي تكون شوية ديال العربية إلا كانت ولا غير باش نهضروا على لي ressortissants, c'est-à-dire les inscrits en langue et littérature espagnole. شنو هما الآفاق ديالهم، شنو يقدروا يديروا، شنو لأن après la licence c'est pas tout simplement
au niveau du parcours licence fondamentale. Et شكرا جزيلا أستاذي. شكرا على الشيء هذا شرطلو في التقديم ديال المسلك. بالنسبة للآفاق هو أن الإجازة في الدراسات الإسبانية كتخول الطلبة بطبيعة الحال. كاين مستويات لأن ما خصناش نعمو، ولكن على العموم الطلبة بإمكانهم بالإضافة للتعليم أنه يتوجهوا لقطاعات بحال السياحة، الصحافة، ما يتعلق بالمقاولات، علما أنه إسبانيا شريك تجاري للمغرب بالإضافة لفرنسا. دابا يعني التجربة بينات بأنه كاين مجموعة من الطلبة ديالنا من بعد الإجازة مباشرة تيمشيو لطنجة وكيشتغلوا في هذا العالم ديال المقاولات بالخصوص. نضيف لهذا لا ديبوشي هذه لا بيرسبكتيف بطبيعة الحال التسجيل في الماستر والدكتوراه. علما أن لو ديبلوم ديال الماستر تيخرج له واحد الكونكور ديال وزارة الخارجية وتاخذ واحد النسبة ديال إسبانيا. بمعنى الآفاق كاينة نسبيا، كاينة كل شيء متعلق بالاجتهاد ديال الطالب. الاجتهاد ديال الطالب سي كيسيون دو فولونتي، سي كيسيون دو سيريو، سي كيسيون دو ترافاي. اما الآفاق احنا تنعرفوا بانه كيفما كان التخصص ليليمون الا كان مزيان راه تيجيب الله كما تنقولوا. يعني الآفاق هو الخطوط كتكون متوفره. باش نضيف الفكره اللي قالها الاستاذ حكيم، دابا الطلبه ديال اللغات الاجنبيه ما بقاوش تيجيو لنا الطلبه اللي قاريين يلاه او التلاميذ اللي قاريين يلاه 3 سنين ديال اللغه. اللغات الاجنبيه يعني باستثناء الفرنسيه اللي كتبدا بكري، اما اللغات الاخرى راه كتبدا في الاعدادي. نعم. وبالتالي هذا التلميذ هذا اللي غادي يدير لونجلي ولا الالمان ولا الاسبانيول ما عندوش نهائيا مبرر باش يتسجل الى ما عندوش مستوى كافي في اللغه. اللي تنقولوا مستوى كافي معناه انه يفهم مزيان ويعبر مزيان، ما مطلوبش منه شي حاجه اكثر، لان المعارف كتبنى من بعد بارتي دو 3 4 سيمستر عاد تندخلوا شويه في سوا ديزون في لي ديتاي. اما لي 2 premiers semestres ils sont axés exclusivement sur la langue, la grammaire, compréhension ديال les textes, l'expression orale et l'expression écrite, pas plus. دونك التلميذ ما عندوش مبرر كما قلت نهائيا انه يقول ودي راني كما قال السي محي الدين باغي ندير الفرنسيه ولا الالمانيه ولا الانجليزيه ولا الاسبانيه لانه غير باغي. لا، واش عندي الكفاءه والقدره باش نتبع في هذا المسلك او لا. هذا كل ما كاين في الامر. وشكرا. شكرا استاذي. إلا تفضلتوا أساتذة نأكدوا شوية على les 2 premiers semestres باسكو دابا تلميذ خدا الباك غادي يجي يتسجل عندنا في الكلية، دونك على الأقل إلا ما عرفش يدخل البوابة ديال الكلية باش يعرف شنو كاين، ولا ما دخلش ماشي ما غيعرفش ولكن ما دخلش، إلا نقدروا نأكدوا شوية على les modules enseignés في les 2 premiers semestres parcours licence fondamentale. شكرا جزيلا. وي سي الأسري تفضلوا. لي موديل اللي كنقراو في الاس 1 والاس 2 هما كالتالي: تكست فيرشتين هو ليكسبرسيون كنقولوا حنا كومبريونسيون دو تكست، لا غرامير
يعني لا بروفوند شنو كنديروا حنا كنديروا واحد تجويد باللغه يعني تجويد المعارف والمهارات ديال القواعد. لا سيفيليزاسيون الموند انتروداكسيون على سيفيليزاسيون الموند يعني كنعرفوا الثقافه الالمانيه ولا الدول الناطقه المانيا لا سويس لوتريش لا من الناحيه الجغرافيه لا من الناحيه التاريخيه واحد الخطوط العريضه هذا هو الاساس. كذلك حتى النظام السياسي المعروف الديمقراطيه اللي كاينه في المانيا اللي كاينه في سويسرا ولا المجموعه البرلمان الدور ديالو الى غير الدور ديال البوندسكانسلر يعني المستشار الالماني المستشار الرئيس واش كيعادل الدور ديال الرئيس هو اللي كاين في الدول العربيه الى غير. كنحاولوا نخدموا هذاك المقاربات هذاك المعارف الاوليه اللي عند الطالب اللي كيجيبها معاه كنحاولوا نجودوها. بالنسبه لليكسبريسيون ايكريتي اورال كما قال الاخ ناجي يعني انه الطالب كنعلموه انه يتكلم بطلاقه باللغه الالمانيه يعبر بطلاقه ما كنطلبوش شي مستوى عالي ولكن كنحاولوا نجيبوا داك المستوى اللي جاب معاه. وفي لا سيمستر سي لا ميم شوز يعني داك لي موديل سو ريسبكت يعني سو ريبيت افيك اون اوتر فاسون كنديروا لا غراماتيك 2 تكست فيرشتيهن كذلك لا سيفيليزاسيون الموند كنحاولوا ندخلوا شويه ديال الليتيراتور شويه ديال اللينغويستيك كنحاولوا نهيئوه الاس 3 والاس 4. كنظن جاوبت. الا كان شي حاجه ناقصه انا موجود. واخا شكرا استاذ بالخضر الا تفضلتوا تعطونا لي D'accord. le contenu en fait des 2 premiers semestres باش الطلبه اللي غادي يتفضلوا ويتسجلوا في مسلك الدراسات الفرنسيه يكون عندهم درايه اكثريه surtout le semestre 1 et semestre 2. Merci. Voilà, alors donc comme je le disais tout à l'heure, les modules de la filière d'études françaises sont basés sur des questions donc de littérature et de langue. Alors langue, sur certains points, il n'y a rien d'extraordinaire. Peut-être les appellations changent, mais les fondamentaux restent les mêmes. Donc nous avons un module qui s'appelle grammaire. Donc, il n'y a rien d'extraordinaire. Donc grammaire, c'est connu, c'est universel. Oui. Et la grammaire est universelle justement, elle est fondamentale. Donc à la fois. Et là, j'irais jusqu'à dire que la grammaire n'a pas de pays, n'a pas de langue. Oui. La grammaire, c'est un peu la logique, c'est fondé sur la logique. Donc il faut déjà, quelle que soit la langue que l'on étudie, sur la grammaire de telle langue ou telle autre. Et il y a des modules, donc, un module de grammaire, il y a un module de phonétique sur la physiologie du langage. Ça concerne donc la façon dont on prononce les sons, dont on articule, c'est-à-dire les voyelles, les consonnes, les lieux où ça se passe. Donc c'est un peu technique. Ouais. Mais si les étudiants montrent un peu de patience, tout ira bien. Donc ça c'est. Et puis il y a des modules moins rébarbatifs. Alors c'est moins repoussants, moins ennuyeux peut-être, parce que pas trop techniques, qui sont donc les modules de littérature, les genres littéraires, les genres dramatiques, donc histoire des idées, je le disais. Donc un peu de poésie, une petite initiation à la poésie, à la versification. Ouais. Qui sont de toute façon des notions conceptuelles avec lesquelles les étudiants, ex-élèves, se sont déjà familiarisés au lycée. Hein. Ouais. C'est-à-dire que la nouveauté, pour un nouvel arrivant, un nouveau bachelier qui arrive chez nous, puis à l'étude française, peut-être la nouveauté qu'il trouvera, et encore, c'est pas sûr que ce soit une nouveauté, c'est en ce qui concerne, par exemple, la phonétique. Alors, la phonétique, il en a entendu parler au lycée, sauf qu'à l'université, il va l'étudier. Au lycée, sans doute, les profs auront parlé aux élèves de la phonétique en ce qui concerne la transcription, c'est-à-dire écrire ce qu'on entend. Oui. Sauf que dans un module à la faculté, c'est les détails, c'est les techniques, ce sont les différentes possibilités et nuances qu'il y a dans la prononciation justement d'une langue en français, par exemple, et la façon dont on distingue cette prononciation, enfin, distingue les façons de prononcer. Ils seront peut-être aussi on va dire un peu dépaysés en découvrant par exemple des modules comme la lexicographie, qui n'est pas la lexicologie. Donc ce sont des nouveautés peut-être, mais pour le reste, par exemple les genres littéraires, le roman, les bacheliers savent ce que c'est qu'un roman, savent ce que c'est qu'un poème. Oui. Ils savent ce que c'est qu'une rime en poésie.
Qu'ils sachent ce que c'est qu'une versification. D'accord? Donc ça, c'est un peu, grosso modo, les articulations. Alors, il y a des modules carrément mnémoniques. Mais alors là, c'est vraiment mnémonique. Quand je dis mnémonique, c'est la mémoire. À savoir, par exemple, l'histoire des idées, des événements, c'est la succession. Alors, vous avez l'histoire des idées politiques, ou l'histoire des idées économiques, l'histoire des idées littéraires. Pour nous, ce qui nous intéresse, ce sera l'histoire des idées littéraires et d'art, de l'art. Et d'où l'intitulé du module, histoire des idées et des arts, ou alors histoire des idées et de l'art. Et là, ça n'a rien de propre aux études françaises, je veux dire. C'est un contenu que l'on peut dispenser partout. Là où il y a l'histoire, quoi. Et l'humanité, c'est l'histoire. Donc là où il y a l'histoire humaine, du savoir, de la culture, il y a l'histoire des idées. Donc ça, c'est pas des contenus spécifiques, je veux dire, extraordinaires. La sécurité, il y a, elle porte, je dis bien, je disais, sur des contenus très techniques, donc c'est un peu la phonétique. La grammaire, je dis, ça n'a rien d'extraordinaire non plus parce que c'est de la logique, ça, c'est universel. Oui. Mais sauf que, évidemment, il y a des règles qui sont infaillibles parce que la grammaire, c'est vieux comme le monde, c'est vieux comme l'humanité, ça ne change pas. C'est des règles qu'on a. Quand on acquiert, on les garde. C'est vraiment quelque chose, c'est un peu c'est des fossiles, quoi. C'est fossile, ça se fossilise. Ouais. Comme on dit, je ne peux pas comprendre qu'un étudiant me dise qu'il a oublié des règles de grammaire, par exemple, de base, je ne peux pas l'admettre. Les règles de grammaire, ça ne s'oublie pas, par exemple. Maintenant, je disais bien, pour des contenus nouveaux, qui sont, je disais, la phonétique, la phonologie par la suite, lexicologie, sémantique et autres, ce sont des disciplines, mais au fur et à mesure, les étudiants sauront s'adapter avec cette évolution qui est en général, grosso modo, observée dans la répartition des semestres, dans la succession des semestres. Cette évolution, donc, cette complexification est un peu observée parce qu'on passe de choses simples aux choses complexes. Ouais. Par exemple, les modules relatifs à la grammaire, nous les avons, ont été appelés à bon escient grammaire 1, grammaire 2 pour distinguer à la fois les semestres, mais aussi les degrés de complexité. Exactement. C'est pour ça que, par exemple, semestre 3, nous parlons de morphosyntaxe 1, puis après de morphosyntaxe 2 ou morphosyntaxe. Ouais. Et c'est pour ça que, par exemple, les S1 et 2 sont consacrés à la phrase simple, et que le S3 et 4, on aborde la phrase complexe. Par exemple, si je me limite au seul module de langue, de grammaire ici, syntaxe et morphologie. Bon. Mais ailleurs, par exemple, les siècles, nous avons, les modules sont conçus par siècle, c'est-à-dire le 6e, ou le 16e, pardon, parce qu'il est fondateur, et puis pour les idées, le 18e est plus complexe, c'est le siècle des Lumières, forcément, il vient après. Parce que c'est le siècle des idées philosophiques, c'est le siècle de Rousseau, de Diderot et des autres. Donc il y a une certaine succession qui observe à la fois, bien sûr, il y a un ordre chronologique, mais aussi la complexité et la complication. Donc ça, c'est des choses, si vous voulez, qui évoluent au fil des semestres et les contenus évoluent aussi. Oui. Voilà, j'espère avoir apporté quelques éléments de réponse. Ce sont des éclaircissements très importants pour aux futurs, bien sûr, étudiants. Hein, à la bonne heure. Et je reste à la disposition de tous à la faculté, le cas échéant. Oui, bien sûr. Merci. Merci beaucoup. C'est Hakim. Oui, madame. Les 2 premières années. Les deux, surtout les 2 premiers semestres. Les 2 premiers semestres. Le S1 et le S2. Bien. Les 2 premiers semestres, كنركزوا بزاف على l'aspect compréhension de la langue. On distingue les 2 semestres entre le niveau compréhension et le niveau production. Donc on insiste sur le niveau compréhension, la capacité de l'étudiant de comprendre la langue, que ce soit la langue écrite ou la parlée. C'est pour ça qu'on donne beaucoup d'importance à des matières qui peuvent développer la capacité de compréhension interne. La compréhension, la grammaire, mais le niveau de production est très limité
à une production de base. لأن كنعرفوا أن الطالب الكومبريونسيون هي الأولى كتجي ومن بعد عاد كيمكن يدير لا برودكسيون. دونك كنحاولوا نديفلوبيو لا كومبريونسيون ديالو لاكيزيسيون دو فوكابولير لاكيزيسيون دو لا غرامير اي تو. من بعد عاد كتجي لا برودكسيون هذاك الشيء كيبقى في السيمستر 3 et 4. Semestre 1 et 2, la production est une production de base. Un seul paragraphe, une petite présentation, mais on concentre sur la capacité de comprendre l'anglais parlé, l'anglais écrit, même si on a des matières comme spoken English, la langue parlée, et la communication orale, on insiste sur le niveau compréhension. Les étudiants doivent comprendre le niveau. La production, ça peut être. Donc là, on la production les autres semestres. Mais 1 et 2, la production, c'est la production de base. Oui. Vraiment, donc طلبة نصحهم يجيو كيفهم. إلا كان جا ما كيقدرش يهضر ولا ما كيقدرش يكتب سي با سا بو مي فهموا هو الاول. دايور فاش كنا شحال كنا كنديروا دي تيست دادميسيون الطلبه كيسجلوا كيجيو عندنا كنديروا لهم ان بوتي تيست. Alors le critère de sélection هو la compréhension. إلا الطالب هضرنا معاه ولا عطيناه ان باراغراف il comprend on le prend. Parce qu'Angoulou Adam a des problèmes. Mais il a des problèmes de compréhension. Oui. C'est Angoulou ما غاديش يمشي بعيد وسنصحوه ماشي تنقولوا ما تسجلش تنقولوا نصحوك تدير une autre branche. C'est mieux. D'accord. Merci beaucoup madame. شكرا. أساتذة سي العسري. لا إلا بغيتوا تفضلوا تكلموا لنا شويه على تخصص من بعد الاس 4 تخصص اداب تخصص لسانيات بالنسبه لمسالك لغات عامه. إلا بغيتوا تبداو السي العسري ومن بعد الساده الكرام. احنا سبيسياليتي نابي سبيسياليتي ديال لينغويستيك وليتيراتور ما عندناش في الديبارتمون الالمانيه. علاش؟ لانه كان نعطيو واحد مجموعه ديال الخطوط العريضه واحد كيستيون واحد لي نوسيون دو باز. نوسيون دو باز اللي كتجلى في التراديكسيون كما قلنا حنا كنقراو في الاس 1 وفي الاس 2 اش كنقراو شويه الاكسبرسيون اورال الاكسبرسيون ايكريت لا غرامير سميتو كالك notion de base sur la civilisation allemande aussi français هذاك اللي حصل الترجمه كذلك لا لونغ عرب كتقرا في لي موديول الاخرين. بالنسبه للاس 4 والاس 5 كنديروا لي انتروداكسيون à la littérature allemande, introduction linguistique, ce qu'on appelle culture geschichte واحد الماده اللي شويه جديده عاد دخلت عندنا حنا كنهضروا على الثقافه الالمانيه من نظرات مختلفه. زيد على ذلك بالنسبه حتى كنطوروا حتى الكفاءات اللي كيتخلص ليكسبرسيون ايكريت اي اورال. ومن بعد كنمشيو لي نوسيون دو باز ديال السيونس ديال لابرونتيساج دو لونغ لينغويستيك. هادشي باش كنعطيو واحد الخطوط العريضه من بعد كتاهلوا انه يقدر يدير التخصص في الماستر. الماستر كيكون تخصص كان في الرباط كيديروا على ما كنظن عندهم واحد الاتجاه هو ديال الليتيراتور كومباري ولا لي سيستوار دي سيتي ولا شي حاجه، ولكن في المانيا عاد كيدير التخصص وكيختار. حنا كنحاولوا نعطيو الخطوط العريضه بصفه عامه ومن بعد عنده هو التخصص اما يدير الترجمه يا اما يدير الماستر يا اما يدخل المعهد ديال السياحه يتكون يدير داكشي اللي كاين ولا ما عندناش تخصص ليتيراتور لينغويستيك. داكور شكرا استاذ بالخضر. بالنسبه للتخصص اداب وتخصص لسانيات استاذ بالخضر ولا الاستاذ حكيم؟ استاذ بالخضر ولا الاستاذ حكيم. بالنسبه لتخصص الطلبه يكونوا عندهم نعطيهم واحد الفكره واخا تكون حتى موجزه على كيفاش باش يدير تخصص، لان هادشي كل نهار كنعرفوه كل نهار كنشوفوه. واش ندير ليتيراتور واش ندير لانغويستيك شنو خصني باش ندير لا ليتيراتور باش ندير لا لانغويستيك. دونك سي ان بريف ابيرسو
شنو خاص الطالب، شنو هو التخصص لسانيات، ديبوشي، تخصص آداب. شكرا. Alors, pour ce qui est du choix, il relève de l'étudiant, de l'étudiante. Mais ce que je rappelle encore une fois et ce que je souhaite, c'est que ce choix se fasse en connaissance de cause. Parce que, qui est constant, dans les deux cas, quand je choisisse le parcours linguistique ou le parcours littérature, vous maîtrisez la langue. Dans les deux cas. Les meilleurs, parce que certainement, se poser une question, est-ce que passe par la langue pour arriver à la littérature, ou l'inverse, je ne sais plus, mais la langue quand même est fondamentale. Ça veut dire que si l'étudiant a un bon niveau linguistique, même son choix ne sera pas erroné. Le choix ne sera que lucide et judicieux. C'est-à-dire qu'il aura fait un choix en connaissance parce qu'il sera en mesure de se peser, de voir quelles sont un peu ces... Alors, en même temps, votre question, la deuxième, est liée. Oui. Le débouché autre, parce que quand on se connaît, on connaît ses propres limites et ses capacités. Je pense que rien ne peut vous empêcher d'avancer. À ce moment-là, vos ambitions seront plus grandes à chaque fois. Parce qu'après tout, personne n'est condamné à s'arrêter à la licence. C'est ce que je souhaite personnellement aux étudiants, d'avoir de l'ambition. Notre université est en train de s'appauvrir parce que les professeurs partent à la retraite. Il faut penser à ça aussi. Il y a l'âge de départ. Donc il faut avoir l'ambition, et c'est légitime d'en avoir, et il faut se préparer pour ça. Exactement. Il faut se préparer, c'est-à-dire il faut avoir une idée. Moi, je souhaite que l'université soit une vocation. Ça, c'est mon vœu le plus cher. Je souhaite que les étudiants qui choisissent l'université le fassent par conviction et par vocation. Et de ne pas avoir une vision plafonnée, limitée. L'université marocaine permet, après la licence, un master. Après un master, il y a la possibilité de faire une thèse. Oui. Mon souhait est que beaucoup pensent à ça. Aient l'ambition, aient la volonté d'aller loin. L'université marocaine a besoin d'être renouvelée. Exactement, oui. De se rajeunir aussi. Donc la question du débouché dont vous parliez, oui, toujours, c'est en fonction des choix lucides de chacun. Oui. Est-ce qu'il sait ce qu'il veut faire exactement? Quand on sait ce qu'on veut, je pense qu'il n'y a pas de... Et c'est pour cela que je dis qu'il faut être ambitieux. Ambitieux, ça veut dire que ma carrière ne devrait pas ou n'est pas obligatoirement liée à une licence. Ou un autre diplôme bientôt, peut-être, qui s'appellera bachelor et autres. Donc, je pense qu'il faut toujours avoir de l'ambition. Et j'invite les étudiants et les futurs étudiants à en avoir. Voilà. Oui. ميرسي. شكرا جزيلا سي بن الخضر. سي حكيم، بالنسبه للتخصص اللي عندكم في الدراسات الانجليزيه، كاين جوج ديال التخصصات. التخصص تيبدا في الفصل الخامس وكيستمر في الفصل السادس. التخصص الاول كنسميوه آداب ودراسات ثقافيه. نعم. التخصص الثاني لسانيات ودراسات ثقافيه. كنسهلوا الماموريا بالنسبه للطلبه باش يختاروا الاختيار الصحيح في السمستر 3 و4. هذوك فيهم مداخل الى الاداب، مداخل الى اللسانيات، مداخل الى التقنيات الثقافيه الى اخره، والميديا، الترجمه الى اخره. الطلبه ملي كيقراو داك السمستر 3 و 4 كياخذوا واحد المعلومات كافيه اللي كتخول لهم انهم يمشيو لواحد المسار
فين غيمكن لهم يعطيو اكثر، فين يمكن لهم ينجحوا. هذا من ناحيه. من ناحيه واحده اخرى، في اخر السمستر هذا كنديروا واحد الجلسات توجيهيه بالنسبه للطلبه، لان غادي يبداو التخصص، فكنديروا واحد الجلسات توجيهيه كنفسروا للطلبه شنو هما التخصصات وشنو منتظر منهم في التخصص. الطلبه اللي كيحضروا ماشي ملزمه، هنا كان الطلبه اللي بغا يحضر كنوجهوهم وكيبقى عندهم واحد الفكره زعما واضحه على كل تخصص وشنو فيه. بالنسبه للتخصصات ما كاينش سبيسياليزاسيون بيور. دابا في الاداب عندنا 3 المواد الادبيه وجوج، وحده ديال الميديا وحده ديال الترجمه. نفس الشيء بالنسبه للتخصص اللسانيات، عندهم 3 ديال التخصصات اللسانيه، سيمانتيك، براغماتيك، سوسيولانغويستيك، ولكن عندهم ميديا وعندهم ترجمه. دونك تيقراو داك 2 مواد مشتركه، ولكن هذوك المواد ديال الميديا وديال الترجمه اللي ادابتي لو كونتوني ديال لا سبيسياليزاسيون، ما كيقراوش بنفس الطريقه. كيقراو الميديا وكيقراو الترجمه، ولكن الطلبه ديال اللانغويستيك كيقراوها من واحد المنظور لغوي، والطلبه الادب كيقراو واحد المنظور ادبي. نعم. ولكن الافاق بحال كيمكن لهم يمشيو لمدرسه الملك فهد للترجمه، كيمكن لهم يديروا لي ماستر، كيمكن لهم يمشيو للتعليم بحال زعما متساوي، ما كاينش تميز ما بين هذا. شكرا استاذه، بارك الله. نعم، شكرا لكم جميعا. وكيف ما تفضل الاستاذ بناني الاستاذ حكيم اكد على الاختصاص وعلى ما بعد ليسانس، ما بعد الاجازه. كنطلب من استاذ العسري، استاذ بالخضر، الاساتذه اللي حاضرين معنا ياكدوا لنا على لي باركور ابري ليسانس. Parce qu'il y a 2 parcours qui se complètent, qui sont différents, qui se distinguent. Mais j'aimerais bien qu'on insiste dessus parce que كيجي طالب كيتسجل ولكن كيقول لك شنو غندير ابري ليسانس في الفرنسيه ولا في الالمانيه ولا اذا كاين باركور ديال الماستر ومن بعد كاين دكتوراه، وكاين باركور ولا يوقف حد الماستر، لان ماشي بالضروره ماستر كيعطي دكتوراه، يقدر يوقف حد الماستر ويدير تعليم ولا يدير بزاف ديال عنده الافاق، ولا يقدر يخوض غمار الشغل ابري سا ليسانس. دونك تكلموا لنا شويه اساتذه، واخا قلتوا هادشي ولكن تفضلوا عفاك بالتركيز على هذه النقطه باش ندوزوا من بعد عنا النقطه ديال الحياه الجامعيه. وشكرا. نتفضل انا استاذه ولا تفضل سي بيان سور سي بعد الاجازه كاين الامكانيات ديال ان الانسان يقدر يمشي يكمل في المانيا على حسب، يقدر يحصل على منحه، يقدر المهم كاين مجموعه هذا اما في المانيا ولا في النمسا ولا في سويسرا. بالنسبه للماستر في كليه الاداب والعلوم الانسانيه ظهر مهراس بالمانيا لحد الان ما كاينش. كنظن وعلى ما سمعت من الاخوان انه كاين واحد في الرباط، وكاين الامكانيه ان الانسان يكمل بعد انه الطالب المجاز يمشي يقرا في طنجه في المعهد ديال الترجمه ديال فهد. الامكانيه الاخرى هي ديال يمشي لطنجه المعهد ديال السياحه يقدر يكمل الدراسه ديالو. وكاين اللي كيديروا الطلبه بعضياتهم كيقدر يقرا اللغه الالمانيه في شي ايكول بريفي، ولكن كتبقى بين قوسين، يعني الامكانيات اللي عنده واش عنده تجربه ولا شي حاجه بحال هكا المساله. بالنسبه لالمانيا كما قلت انا الاجازه ديالنا معترف بها، كياخذوا فيها واحد 4 ديال السيمستر ايكيفالونس، اون بون ايكيفالونس كومباريزون افيك لي زوتر. يقدر ياخذ له 4 ديبلوم كيتسموا بالالمانيه، كيعادل الباتشلر في المانيا ماشي للمغرب، ما كنهضرش على الباتشلر ديال المانيا، في المانيا الباتشلر في الجامعات كيعترفوا بها، في شي جامعات ما ولكن كياخذ واحد الاعتراف اللي هو محترم مقارنه مع كنظن شي شعب علميه. كنظن نقدر نكون واجبت. استاذ العميد راه معنا هنا يقدر يصحح ربما الا قلت شي حاجه ماشي هي هذيك. نعم، شكرا الاستاذ عميد كليه الاداب والعلوم الانسانيه ظهر المهراز على الحضور ديالك معنا وعلى المواكبه ديال هذا الورش ديال هذا النهار.
نعم إلا بغيت تدخل مرحبا مرحبا بك، لأن الألمانية هي اختصاص ربما تكمل، هي اختصاص ديالكم، ربما تكمل شوية الأستاذ العسري ديك الشيء اللي قالوا. ما سمعناش يمكن أستاذ كتسمعنا؟ كتسمعوني نتوما؟ مزيان كنسمعوك. الوغ انا ما عنديش شي حاجه كثيره ما نزيد على الاساتذه، لان اللغه الالمانيه على كل حال كتبقى شويه ما منتشراش بزاف للاسف. اذا اللي كيبقى ان الطلبه يمكن لهم يحصلوا على منح، كاينه دي كاين بزاف مؤسسات اللي كيمكن الانسان اما يكمل الدراسه ديالو في المانيا، ماشي لا بدا غير في المانيا. دابا هذه اللي الانسان خصو ينتبه لها، كيمكن الانسان يمشي يكمل في روسيا، يمكن في فرنسا، يمكن في اسبانيا، فين ما كاين ان ديبارتمون دالمون كيمكن الطالب يكمل فيه. اذا حنا الاكثريه الطلبه لان كانت التجربه ديال الماستر في فاس ما بين 2007 و 2012 اللي كانت ناجحه طبعا، وكاينه واحد الامكانيه اخرى ان الطلبه كاين بعض الماسترات اللي كتفتح في وجه الطلبه اللي عندهم اجازه يعني من كل التخصصات. نعطي مثلا هذه الاجازه ديال حوار الثقافات وتحالف الحضارات، هذه الفريق البيداغوجي فاتحه في وجه جميع المجازين. اذا كيمكن الانسان عنده الاسبانيه او الانجليزيه او حتى الشريعه العام هذا او اي تخصص اخر، كيمكن له يستافد من هذا الماستر اللي يمكن له يفتح له طبعا بعد ذلك انه يسجل في الدكتوراه. اذا بالنسبه لالمانيا كيف قلت كيبقى هذاك الماستر ديال الرباط اللي كيبقى واش غيبقى مفتوح السنه القادمه او لا، هذا سؤال اخر لانه مربوط بالاعتماد ومرتبط بزاف ديال الامور. ولكن الطالب ديال الالمانيه كيف قال الاستاذ العسكري يمكن له يدير معهد فهم ديال الترجمه او المعهد العالي ديال السياحه. اذا هذا اللي كيبقى، او كيدير واحد النوع من التدريب بسيط باش يدرس اللغه الالمانيه، ولكن بواحد الطريقه ماشي يعني رسميه، ماشي استاذ ديال اللغه الالمانيه، لان للاسف الشديد كذلك في السنوات الاخيره ما كتفتحش الشعبه ديال الالمانيه بالنسبه للناس ليكول ناسيونال سوبيريور، لان كانوا دائما تقريبا كياخذوا واحد 10 ديال الطلبه اللي مجازين طبعا باش من بعد كيتوظفوا على اساس اساتذه اما ديال الاعدادي واما ديال الثانوي. للاسف الشديد كاين واحد الضعف في هذا المجال في السنوات الاخيره. شكرا، وكنغتنم هذه الفرصه هذه كمسؤول ادبر شؤون هذه الكليه العتيده باش نشكر الاستاذه رحمه بربره نائبه العميد المكلفه بالبحث العلمي والتعاون، الاستاذ محمد العسيري رئيس الشعبه ديال اللغه الالمانيه ومنسق ديال المسلك، الاستاذ عبد اللطيف حكيم اللي هو منسق الدراسات التدريسيه، الاستاذ محي الدين بوالخضر اللي هو استاذ ديال اللغه الفرنسيه وفي نفس الوقت رئيس الشعبه الفرنسيه ومنسق مسلك كذلك، والاستاذ كنظن تكلمتي قبل على الاستاذ حكيم بناني ما كيبانليش انا في ليكرون اللي هو طبعا استاذ اميريت ديالنا ديال الكليه ديالنا، نفتخروا بهذا لو تيتر اللي عنده، وكيبقى استاذ ديال الفلسفه اللي شغل طبعا المنصب ديال رئيس الشعبه لسنوات. اذا كنشكركم جزيل الشكر انكم كتقدموا هذا التوجيهات للطلبه، وكنتمنى انا بدوري على ان الطلبه اون جينيرال ما يمشيش يختار شعبه لان ولد خالته دارها ولا صاحبه دارها، ولا افضل حاجه يشوف هو يفكر في هذاك العمل اللي غادي يديروه هو لمده سنين، ما يفكرش غير دابا غادي ننجح غادي ناخذ الاجازه يمكن ندير الماستر يمكن، لا يفكر في المآل ديالو اللي غادي يدير واحد يمكن 35 عام حتى التقاعد. هذه من ناحيه. من الناحيه الثانيه خصو يبدا يشوف المؤهلات ديالو، وهذا هو اللي مهم، والمؤهلات كتبان النقاط
الانسان كتبان المؤهلات. اذا ما يمكنش واحد الانسان اللي ناجح بواحد المعدل بسيط في واحد الماده. انا كنعرف الطلبه اللي كيجاو عنده 16 في التاريخ وكيجي كيقول لك انا باغي ندير الالمانيه. ملي كتشوف النقطه ديالو في الالمانيه او في الانجليزيه كتلقاها شويه ضعيفه 10. لا، هذا انسان نابغه تبارك الله عليه مزيان في التاريخ، يمشي يدير التاريخ. وراه اون ا بوزوان دو تو الموند، اون ا بوزوان دو توت لي بوتونسياليتي. هذا الخطا اللي كيديروا الناس دابا الطلبه للاسف وحتى بعض الاباء كيتبعوا واحد لي في دو مود. يقول لك اودي هذه هي اللي دابا اللي فيها الخدمه دابا. لا، العالم كله خصنا نكبروا شويه ونشوفوا بواحد النظره ماكروسكوبيك ماشي ميكروسكوبيك، ونشوفوا على ان العالم دول كثيره وغادي يحتاجوا الانسان، غير يحتاجوا الانسان كومبيتون، انسان اللي غيدير شي حاجه خصو يكون فيها متفوق في هذاك الشيء اللي غيدير. غندير الفرنسيه خصني نكون متفوق في الفرنسيه. علاش؟ لان كاين بلدان انجليزيه اللي غتحتاج كتكلم بالانجليزيه ولكن غتحتاج بالفرنسيه. اذا هذا لو فينومين دو مود اللي كيبان ساعه لانفورماتيك كونطابيليتي دابا في هذه الوقيته هذه عندنا الانجليزيه. لا، راه حتى الناس في انجلترا اللي هي اللغه ديالهم راهم كيحتاجوا الناس الفرنسيه، كيحتاجوا الناس الاسبانيه. اذا الانسان كانسان في العالم كله غادي يحتاج للاخر، والا صافي غادي نبداو نحكموا بالاندثار على بعض اللغات صافي. وحنا كنشوفوا دابا الصينيه كيفاش كتقرا، الاسبانيه كيفاش عليها الاقبال. اذا الاقبال غيكون على كل حاجه، راه بحال جميع لي ميتيي. غنحتاجوا دائما الميكانيكي وغنحتاجوا دائما النجار. راه كاين بزاف اللي كيحسبوا على ان الاله او الاوتوماتيزم غادي يغير. لا، كيغير في حدود، ولكن لو كومبيتون ليتر هومان كومبيتون اون اورا توجور بوزوان. وي، الا ما كانش في هذه المدينه هذه غيكون في المدينه اللي حداها، الا ما كانش في هذه القريه غيكون في هذه القريه، الا ما كانش في هذه البلاد في هذه الدوله غادي يكون في واحد البلاد وحده اخرى في واحد الدوله وحده، لان التقدم الانسانيه ما غاديش بلا ميم فيتاس. اذا انا هذا الشيء اللي كنت باغي نقول بالنسبه للطلبه ديالنا ان شاء الله لي نوفو باشوليي اللي غادي يتقدموا في كليه الادب والعلوم الانسانيه دار البراز. كنغتنم هذه الفرصه باش نرحب بهم الكليه ديالهم، وغادي يلقاو واحد الاطقم في واحد المستوى عالي من الانصات، وهذا هو اللي مهم. من غير الكفاءه العلميه غادي يلقاو واحد الاطقم لا اداريه ولا تقنيه ولا بيداغوجيه اللي هما الاساتذه الله يجازيهم بخير كيبذلوا ما في الجهد ديالهم باش هذاك الطالب يقربوا له. حنا هذا ناكد على واحد المساله، ان الشعار ديال السيد الرئيس الجامعه الاستاذ الدكتور رضوان مرابط كل شيء فهمه وتبناه وماشي غير شعار، ولينا كنخدموا عليه وخدامين به وكنعيشوه. اذا الطالب اولا. اذا انا كنتكلم على مع هذاك الطالب، مع هذاك لو باشولي، طبعا الطلبه الاخرين، ولكن دابا حنا التوجيه ولا لورينتاسيون كنعطيوها بالدرجه الاولى لهذاك الطالب اللي عاد خدا البكالوريا ديالو مازال فتي غادي يدخل العالم الجامعي. اذا بغيناه يكون مطمئن ان غادي يلقى الناس اللي غيعاونوا. سي تري امبورطون يعرف بانه عندنا مكتبه، عندنا اساتذه اللي متواجدين تقريبا. عندنا اساتذه دائما الكليه فيها اساتذه، ما غيلقاوهمش كلهم، سي تو افي نورمال لان الاستاذ الباحث راه عنده البحث العلمي ديالو كيديرو، ولكن دائما كاين شي واحد. وكون تيقن الطالب على انه انت مقيد في الاسبانيه وغتسول الاستاذ الفرنسيه على شي حاجه ديال التوجيه ولا ديال كيفاش دير الميموار ولا كيفاش تقلب على شي كتاب ولا كيفاش دير اون انسكريبسيون، وغيساعدك انا متاكد. وغتمشي لواحد لو سيرفيس اللي هو ماشي سيرفيس مختص بداك الشيء وغادي يقول لك لا هاك دير هذه ولا كيفاش، وغادي ياخذ بيديك. اذا الناس ما يخافوش من الجامعه. هذيك الصوره اللي كانت الناس في واحد الوقت كيمرروها على الجامعه المغربيه راها ما بقاتش. سي ان ستيريوتيب، سي اون ايماج فوس، سي ان بريجوجي. اذا حنا بالنسبه لنا الجامعه pour ne pas dénigrer d'autres établissements ou d'autres institutions، ولكن الجامعه راه اللي داز في الجامعه راه جمع ما بين العلوم، علوم الحياه، علوم التواصل، علوم هادشي كل.
اذا انا غنكتفي بهذا القدر لانني انا ماشي رسمي هنايا. لا مرحبا بك استاذ وشكرا. تبارك الله عليكم. vous faites un travail extraordinaire. Merci beaucoup. Merci à vous. انا غادي نبدا من اللي انتهى السيد العميد. دونك عندنا ان اوتر بوين يمكن يكون هو اخر نقطه، هي الحياه الجامعيه. هي ان الطالب في كليه الاداب ظهر المهراز ما عندوش سي فري كو عنده لا فورماسيون اكاديميك اي سيانتيفيك كيف ما قال السيد العميد. كاينين اساتذه دائما متواجدين بالكليه، كاين اطقم اداريه حتى هي، كاين اون ايكيب تكنيك فيجيلانت. مي نبغيو نهضروا على هذا التواجد، l'accompagnement du prof d'abord le premier point. et puis في لافاك في كليه الاداب ظهر المهراز كاينه حياه جامعيه، كاين اوراش، كاين رياضه، كاين مكتبه، كاين دي زاتوليي، كاين ما كاينش غير لي سيمستر، غير لي موديول، غير الامتحانات، غير لو غاتراباج. مي كاينه واحد الحياه جامعيه. الا بغيتوا تفضلتوا الاساتذه كل واحد يعطينا كلمه على هذه الحياه الجامعيه وعلى وجود الاستاذ بجانب الطالب. راه الطالب ما يمكنلوش يعيش، الاستاذ واخا استاذ جامعي ولكن ما يمكنلوش يعيش بلا طالب. راه الحياه ديالنا مع الطلبه حنايا الاساتذه الجامعيين بصفه عامه، ماشي غير ديال اللغات مي بصفه عامه. الحمد لله تواجد الاساتذه دائما كاين، ونبغيكم تكلموا لنا شويه على تواجد الاساتذه وعلى الحياه الجامعيه في كليه الاداب ظهر المهراز. وشكرا. نبدا انا. تفضل. Alors juste بالنسبه le dernier point tout à l'heure, parce que tu m'avais demandé, Ahmad, de parler du post-licence. Oui. Pour la parole. Quel est le choix au niveau national? Les formations doctorales, en ce qui concerne la FLDN, précisément. Oui. Bon an, mal an, ça dépend des accréditations pour ce qui est des masters. Il y a des masters qui sont accrédités parce que les profs ont renouvelé la demande. Il y a des fois des cas où les profs n'ont pas demandé à être renouvelés parce que c'est tout un dispositif, c'est un arsenal. Mine de rien, de loin, ça a l'air simple, mais monter un master ou l'assurer un master, c'est pas facile du tout. Il faut d'abord le staff enseignant, qui est généralement complété par des intervenants en dehors de l'établissement même, ce qui implique donc une certaine logistique, mais ce qui implique aussi un coût. Ça coûte. Donc, c'est pour cela que les masters ne vivent pas très longtemps, c'est parce que les profs ne sont pas toujours disponibles. Et des fois, il faut dire que l'accréditation ne tombe pas. Quand je dis l'accréditation, il y a 6 mètres. Pour ce qui est des choix à l'étranger, évidemment, en Europe, il y a toujours possibilité, particulièrement en France. Sauf que des fois, selon le contenu des modules, même s'il est censé supposer être universel, il y a des fois où les admissions se font par un passage par une commission d'équivalence. Donc, ça, c'est des détails qu'il faut voir au cas par cas. Parce que Lyon, ce n'est pas Paris, Paris, ce n'est pas Aix-en-Provence, Aix-en-Provence, ce n'est pas Strasbourg. Donc, c'est selon. Voilà, rapidement. Alors maintenant, en réponse à la question de Madame la vice-doyenne, donc pour ce qui est de la vie universitaire. Ça me rappelle justement un moment, il y avait le CEVU, c'était une instance à laquelle il fallait être candidat, enfin dans les universités françaises dans le temps. Le CEVU, c'était Conseil des études de la vie universitaire. Ça ne s'invente pas, hein, ça existait. Du moins, ça existait. Alors maintenant, tout à l'heure, tu as parlé de certaines activités qui se font en parallèle ou qui se faisaient. Hein. Moi, je me rappelle, il y avait des ateliers. Pas maintenant de FES, de FES l'université. FES, c'est de la faculté des lettres d'Arles Mérez, plus précisément. Il y avait des ateliers animés par les collègues
il y a des ateliers, je crois que ce sont des instances qui ne sont plus en exercice, ça y est, je pense. Il y avait du théâtre un certain temps. Il y a eu récemment, une collègue a animé un atelier sur le compte et le comptage, donc, le compte. Il y avait donc des activités de temps à autre, c'est-à-dire que les étudiants organisaient entre eux. Mais pour le principe, donc, et c'est important, il faut le souligner, c'est vrai que dans la vie, il n'y a pas que les études, il n'y a pas que les modules, il n'y a pas que validé, non validé. Des fois même, ça devient à force de parler. Et donc, je crois que les étudiants pourraient prendre des initiatives à exprimer une volonté. Parce qu'un enseignant, bon, des fois, il peut entreprendre, il peut lui-même prendre une initiative, être entrepreneur. Pardon. Mais si, par exemple, un enseignant ou une enseignante constate qu'il y a un manque ou une demande, un besoin, à ce moment-là, je crois que tout est possible. Tout est possible, c'est-à-dire extraire d'une manière parallèle au cours et même, c'est-à-dire, ça ne ferait pas partie du volume horaire. À la limite, ça ne sera même pas sanctionné par une évaluation. Ça pourrait être quelque chose en faveur des étudiants, mais entre le distractif et l'instructif. Exactement. Pourquoi pas il y a par exemple possibilité d'entrevoir. Vous savez, de tradition, il y a quelque chose qui a été pratiqué et suivi, c'était les ciné-clubs. C'est un exemple entre mille. On peut aussi avoir un club de lecture et faire des comptes rendus, des résumés de lecture. Il y a tas de choses peut-être qu'on peut entrevoir, envisager. Oui. Ciné-club, ça veut dire, par exemple, les gens pourraient discuter après avoir regardé ou projeté le film, discuter du contenu, de la syntaxe du film, des images, des dialogues, qu'est-ce qui les intéresse, qu'est-ce qui leur a plu, quelles sont les prises que, par exemple, le réalisateur aurait pu éviter, etc. Juste pour eux, ou alors pour les lectures ou la poésie de même. Donc il y a plusieurs possibilités que les gens pourraient explorer et dans lesquelles et pour lesquelles ils pourraient être encadrés et accompagnés par des profs. Oui. Merci. Voilà. Merci Semhiddine. Oui, pour l'atelier compte et comptage, il existe toujours. C'est les 11e année. Donc, il y a toujours des étudiants qui adhèrent à cet atelier. Et bien sûr, il y aura d'autres ateliers concernant l'écriture, la création artistique d'une manière générale. C'est très important. Il y a du sport aussi à la fac. Il y a du sport. Tout ça, ça fait partie de la vie universitaire d'une manière générale. Oui, c'est la Asri. Vous voulez dire un mot? Oui, je vais continuer sur ce que mon collègue a dit. En ce qui concerne les ateliers, nous avions plusieurs ateliers. كنتفكر انا فاش كنت في طالب في التسعينات كنا كنديروا بزاف لي جور ولا مثلا جورني ديال لو سينما المون ولا لو تياتر المون ولا كنديروا بحال دابا ليكتور يعني ديال لي زيكريفان معروفين qui sont connus en Allemagne ولا في لا سويس. هاد لي زوبسيون ريست توجور اوفيرت. بالنسبه لنا غادي نحاولوا ان شاء الله نوسعوهم. كيبقى حنا كندمجوا الطلبه فاش كيكون شي تنظيم ديال شي كولوك انترناسيونال. بالنسبه كنهضر على الطلبه ديال اس 5 اس 6 من بعد لي سون كيستيريسي ولا فكيكون بالنسبه لهم فرصه une occasion pour connaître les professeurs allemands, pour faire des contacts, aussi pour faire des contacts ou établir le contact avec les étudiants allemands qui viennent aussi avec qui accompagnent les professeurs de l'Algérie l'Allemagne. كنديروا دي بعض المرات كيكونوا دي سيجور في ألمانيا pour apprendre la langue, pour l'apprentissage de la langue, pour connaître aussi la culture allemande, la culture autrichienne. هذه من جهه. كان واحد الحلم كنتكلموا عليه في لا فاكولتي هو ان اوركستر في لا فاك. سيتي ان غيف يعني واحد امبيسيون اللي مزيانه وكنشجعها من هذا المنبر. يعني وكاين باش كنديروا شي ورك شوب ولا مثلا شي اكسبوزيسيون ديال ارتيست المون ولا شي حاجه كنشاركوا فيها الطلبه. فكيبقاو ديما هاد لي زوبسيون توجور اوفيرت بوغ عندنا حنا لي كونتاكت حتى العلاقه بيننا وبين الطلبه يعني ما كتكونش فيها واحد
نقول سيونس هيرارشيك مي كنديروا بون كنقولوا حنا كنحاولوا نقربوا من الطلبه ما كيقربوا منا ولكن اون ريست توجور دون لو كادر ديال لونيفرسيتي. بالنسبه للسبور ما نقدرش نقول بزاف، انا كنحبذ اي نشاط اكتيفيتي سبورتيف ولا بالنسبه لو تياتر ولا يعني شي حاجه اللي كتصب في الاتجاه ديال الجامعه مرحبا به، ولكن ما نقدرش نقول عليه بزاف. انا توجور ميرسي. شكرا سي العسري. سي عبد اللطيف حكيم مازال معنا؟ مازال. اييه مرحبا. شكرا استاذه، بارك الله فيك. الله يحفظك، شكرا جزيلا لك والحضور ديالك. بارك الله فيك استاذ. بالنسبه للافاق كما قالوا الزملاء، كاين الافق ديال المعهد العالي للسياحه، كاين مدرسه الملك فهد للترجمه، وكاين الدراسه في الخارج. الحمد لله لا ليسونس ماروكان مقبوله في سواء في الرويوم-يوني، في كندا، في لي ستاجين. وي العائق اللي كاين وهو معائق مادي، ان الدراسه في انجلترا او امريكان او كندا شويه غاليه، وبعض المرات كتفوق لو بيدجي ديال الطلبه المغاربه. هذا تيكون عائق، ولكن هذا ما كيمنعش ان مجموعه ديال الطلبه مشاو الحمد لله تما وتفوقوا، وهذا تيفرح. بالنسبه لي ماستر او افق اخر، الحمد لله في كليه الادب والعلوم الانسانيه كاين في الديبارتمون دونجلي كاين 5 لي ماستر، دونك كيستوعبوا واحد العدد هائل ديال الطلبه، تقريبا 150 طالب كيستوعبوهم، وهذا ماشي شيء هين، فهذا بزاف. بالنسبه لدي ستوديونتين، انا كنت درت واحد التجربه سنين وانا كنا كنديروا مسرح، كنجيبوا الطلبه ديالنا ديال الفيليال وكنقبطوا مسرحيات، كسوا المسرحيات اللي كنقراوهم في البروغرام ولا مسرحيات عندهم علاقه بهذوك المسرحيات هذا، وكنديروا تدريب، وكان في التدريب في العام كنقدموا واحد المسرحيه او جوج ديال المسارح. التجربه هذه كانت هائله جدا، انه خلال التدريب كتكتشف واحد المؤهلات اكستراوردينير عند الطلبه اللي ما كتكتشفهمش في القسم. ان القسم شكل، ولكن ملي كتدير المسرح كيكون لاتموسفير ان بو ريلاكسون انفورميل، كتكتشف ان الطلبه عندهم واحد المهارات بزاف، كون ما يكونش المسرح ما تبانش ديك المهارات. وانا كنتمنى ان في القريب العاجل ان شاء الله اون فا ريبروندر هاد لاكتيفيتي ديال لو تياتر. شكرا استاذه جزيلا، بارك الله فيك. شكرا جزيلا. كاين شي كلمه، كاين شي اضافات؟ وحنا كنرحبوا بالطلبه الجدد، مرحبا بهم كما قال الاخوان الاساتذه، انه القانون كيعطيهم الحق انهم يتقيدوا بالبكالوريا، ولكن من الاحسن والافضل لهم انه يكون عندهم واحد المستوى في اللغه يكون محترم. حنا كنحبذوا الشعبه ان المستوى ديال البيئه كما قال الاخ السي بالخضر، ماشي انا كنبغي الماده ولكن اش غتعطي فهاد مش غتعطيك، هذا هو الاساس. وكنتمنى لهم التوفيق ان شاء الله. وكنأكدوا كما قلنا قبيله، كنأكدوا ان الاساتذه دائما موجودين، راه ما تسمعوش طلبتنا الاعزاء، ما تسمعوش ان استاذ جامعي لا راه كيدير الكور ويمشي بحالو، راه الاستاذ دائما متواجد في الكليه. كيف ما قال الاستاذ ان كاينين انشطه ثقافيه كيشاركوا فيها الطلبه وكتزيد كتكمل لهم المعارف ديالهم، وكاينين ايام دراسيه، وكاين زعما الطالب راه عنده واحد الحياه جامعيه à côté de la vie académique et scientifique, de la formation, de l'enseignement, apprentissage, que ce soit des langues ou bien des autres disciplines dans les sciences humaines et sociales. Donc, il y a كاينه شي اضافه استاذ بالخضر ولا استاذ حكيم وانا كنشكركم بزاف على تواجدكم معنا النهار وعلى هذا الورش الثقافي اللي هو سي ان ويبينير pour l'orientation, porte ouverte pour l'orientation,
mais en fait, on a discuté pas mal de points qui sont fort intéressants pour un futur étudiante, une étudiante. Donc voilà, si vous avez des ajouts, si vous avez des choses à dire, oui, je suis à votre écoute. أود أن أقول شيئا مهما وهو شكرا جزيلا للأستاذة نائبة العامل هذا واجب على جعل هذا الويبينار تري انتريسون بصراحة والله إلا تري انتريسون لأنه tu l'as enrichi بالملاحظات ديالك وبلي بوان اللي que vous avez soulevé ولا تري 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 ريش وتري تري انتريسون دونك كنشكرك بزاف والله إلا كنشكرك بزاف. أنا شخصيا استفدت بزاف منك من الزملاء من الطريقة ديال التسيير ديالك والله إلا كانت استفادة مهمة بزاف. تنشكركم ودوري كما قال الاستاذ عسري كنرحب بالطلبه وحنا هنا مستعدين باش نتعاونوا معهم ونعاونوهم ونقدموا لهم المساعده حتى نوصلوهم لذاك الغايه ان شاء الله. وتنشكر بزاف الزملاء السي محي الدين السي العسري. شكرا جزيلا. انا بدوري كنشكركم واستاذ هذه شهاده اعتز بها وحنايا هذا هو الهدف هو كيف ما قال السيد العميد هو اننا ديك الطالب اللي يتفضل ويجي يدير لانسكريبسيون في لي لونغ او دون دوطر ديسيبلين يكون عارف de quoi il s'agit, ce qu'il faut faire, etc. C'est un aperçu. Bien sûr, il y aura d'autres rencontres, mais là, c'est un aperçu sur les langues d'une manière générale. أنا كنشكركم بدوري لأن vous avez bien détaillé les choses, c'est très clair. Moi aussi, j'ai appris en vous écoutant tous. Donc, j'ai beaucoup appris. Je vous remercie énormément. Et إلا كانت شي إضافة نزيدوها وإلا ما كانش كنشكركم وإلى فرصة لاحقة إن شاء الله. À la prochaine et merci beaucoup. Merci pour votre présence. Et merci à l'équipe technique aussi qui a tout fait pour que tout aille bien et que ce webinaire sur les langues à la faculté des lettres et des sciences humaines débouche à des fins, des finalités aussi très importantes. Merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup. Merci. شكرا جزيلا.